Паянхи чи яваплӑ ыйтусенчен пӗри – пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрлесе ҫитересси. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни эрне пуҫламӑшӗнче ирттерекен канашлура та тӗп вырӑнта пулчӗ вӑл. Хӗллене хатӗрленсе хутса ӑшӑтмалли кӑмакасене, пӑрӑхсене ҫулсерен ҫӗнетсех пыраҫҫӗ. Кӑҫал республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе Ҫӗмӗрлери, Куславккари котельнӑйсене улӑштарнӑ. Социаллӑ учрежденисене хутса ӑшӑтма резерв та хатӗрленӗ. Кирек епле кӗтменлӗх сиксе тухсан та ыйтусене вӑхӑтра татса пама пур май та пулмалла. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Владимир Михайлов паян кун тӗлне ӑшӑпа тата электричествӑпа тивӗҫтерекен объектсен 93 проценчӗ, коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗн 95 проценчӗ, пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн 99 проценчӗ хӗллене хатӗр тесе пӗлтерчӗ. Ҫӗмӗрлепе Шӑмӑршӑри котельнӑйсене хута яма тата темиҫе кун кирлӗ пулӗ. Шупашкарти нумай хутлӑ 19 ҫуртра юсав ӗҫӗсем ӗҫлемен-ха. Улатӑрпа Ҫӗнӗ Шупашкарти пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗсенче хальлӗхе татса паман ыйтусем пур. Строительство министерствипе пурӑнмалли ҫурт-йӗр инспекцийӗ вырӑна ҫитсе тӗрӗслевсем ирттерет. Йӗркене пӑснӑ 50 ытла тӗслӗх тупса ҫынсене явап тыттарнӑ. Михаил Игнатьев хӗллене хатӗрленес ыйтусене ниепле те вырӑнтан килекен хутсем тӑрӑх хаклама юрамасть терӗ. Кашни ҫурта, кашни котельнӑя ҫитсе курма тӗллев лартмалла. Тепӗр ҫивӗч ыйту – энергоресурссемпе усӑ курнӑшӑн пухӑнса кайнӑ парӑм виҫи. Пӗлтӗртенпе вӑл пӗрре тулли 70 процент чакнӑ-ха, анчах пурпӗрех калама ҫук пысӑк. 3 миллиард та 650 миллион тенкӗпе танлашать. Вӗсенчен 2 миллиард тенкӗ яхӑн газшӑн тӳлемен парӑм. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ парӑм виҫисене чакарассипе йӗрке тума хушу пачӗ. Тӑрӑшсан ку ыйтӑвӑн та вӗҫӗ пулмаллах, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Тӗслӗх вырӑнне уйрӑм ҫынсем тытса тӑнӑ коммуналлӑ технологисен пӗрлешӗвӗн явапсӑр ӗҫне тӑрӑ шыв ҫине кӑларма пултарнине асӑнчӗ. Халӗ ку тивӗҫе Шупашкарти муниципалитет предприятийӗ туса пырӗ. Газпа, ӑшӑпа, ҫутӑпа усӑ курнӑшӑн вӗсене парса тӑракан организацисене тӳрремӗн тӳлени те парӑмсенчен хӑтӑлма пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев.